Kedua tim dimohon untuk bersegera ke tengah lapangan dan berambil foto. Sekali lagi saya ulang, kedua tim dimohon untuk ke tengah lapangan dan mengambil foto. Good, Kinan, good. Udah bagus, Bang, udah bagus. 10, 9,